السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، النهاردة إن شاء الله هحل معاكم كراسة المعاصر الفصل الدراسي الثاني والسكيلز والملحق الاتنين مع بعض. هنحل كل التمرينات اللي على يونت 7 ويونت 8 علشان خاطر اختبار مارس، واللي محتاج برضو فيديو المراجعة النهائية هيلاقيه في صندوق الوصف، واللي محتاج شرح يونت 7 ويونت 8 بحلول كتاب المدرسة وكل الكتب الخارجية هيلاقيها فوق في قائمة التشغيل. بدايتنا هتكون من كراسة السكيلز، في كراسة مكتوب عليها كده سكيلز من بره، صفحة 6، ده على يونت 7، كلها جمل كتاب المدرسة، جمل مهمة جدا. يلا كده نبتدي مع بعض. We decided to play basketball at the sport. اسمه سبورتس ايه؟ ماتش مباراة، ويل عجلة، فانفير ملاهي، سنتر طبعا اللي هو المركز الرياضي. We had lunch together. احنا تناولنا الغداء مع بعض in the school canteen، في اللايبرري، في اللابوراتوري، في الميوزك روم طبعا في الكانتين. Yesterday I went to my new school. رحت مدرستي الجديدة. I was quite، أنا كنت إلى حد ما because it was my first day، لأن ده كان أول يوم ليا. expensive nervous dangerous funny، طبعا I was quite إلى حد ما كنت غالي، عصبي، خطير، مضحك، طبعا nervous. Let's go on the big wheel. يلا نركب العجلة الدوارة at this weekend. هيركبوها فين؟ fun fair museum stadium theater. طبعا هيركبوا العجلة الدوارة في الفان فير اللي هي مدينة الملاهي. It was great at the Egypt 1-2-0. كان يوم عظيم في السينما جونجل الأدغال أوبرا ستاديوم، طبعا 2-0 يبقى في الاستاد. My grandfather was a and visited countries all over the world. كان carpenter نجار، teacher مدرس، sailor بحار، vet طبيب بيطري، طبعا كان sailor زي روبنسون كروسو. When you put a stone، لما بتضع حجر in water it في المية بيحصل له ايه؟ thinks يفكر، sinks يغوص، floats يطفو، thanks يشكر، يغوص. I didn't like this story. أنا مش حابب القصة دي. I thought it was really، كانت exciting رائعة، amazing مدهشة، funny مضحكة، terrible يعني كانت سيئة عشان ما كانش بيحبها. People first played، في الأول الناس كانت بتعزف music a long time ago. الموسيقى زمان كانت traditional modern new pop. طبعا people first played music a long time traditional music اللي هي الموسيقى التقليدية. Not is a very loud music، موسيقى عالية جدا. الكلاسيك، الروك، البوب، الأوبرا، أعلى موسيقى معروفة موسيقى الروك. Big number 8 صفحة 8. The تحيا مصر not goes over the Nile in Cairo. اسمه تحيا مصر ستريت، شارع، بريدج، كوبري، لايبري، مكتبة، هاي دام، سد عالي، طبعا بريدج. The Cairo is the tallest building in Egypt. أطول مبنى في مصر. Cairo Station، المحطة، تاور، برج، ميوزيوم، متحف، سيتادل، قلعة، طبعا كايرو تاور. The channel not goes under the sea، بتعدي تحت البحر between England and France. Channel tunnel، القناة الإنجليزية والنفق، bridge، كوبري، cave، كهف، جنجل، أدغال، طبعا tunnel. We need to buy some water، محتاجين نشتري مية. This bottle is، الزجاجة دي full مليئة، bright لامعة، empty فارغة، expensive غالية، طبعا empty. Only people and bikes، الناس والدراجات can go down that road because it's very narrow ضيق، wide عريض، easy سهل، big ضخم، طبعا narrow يعني ضيق جدا. Number 6. The market is always very busy at this time. زحمة جدا في الوقت ده. Don't go now، ما تروحش الآن. Or it will be very، إما هيبقى free crowded empty open مفتوح فارغ مزدحم فاضي، طبعا crowded. We can't swim across the river، مش هينفع نعوم في البحر here because it's very old short wide long، مش هينفع نعوم في النهر لأنه very wide يعني واسع. We want to swim in the river، عايزين نعوم في النهر but how is it، how much كم ثمنه، how noisy كم الإزعاج، how deep كم العمق، how old كم العمر، طبعا deep. The hotel looks very nice جميل جدا but how not is it، how long how much how many how cheap كم الثمن، how much is it. Not is the time when the sun disappears from the sky at the end of the day، الوقت اللي الشمس بتختفي في نهاية اليوم. sunset غروب الشمس، sunrise شروق الشمس، sunlight ضوء الشمس، sunshine شروق الشمس طبعا أو ضوء الشمس، sunset اللي هو غروب الشمس.
لسه في كتاب السكيلز بيج 17 صفحة 17. It was my birthday Saturday. إنه كان عيد ميلادي Saturday. was ماضي. next القادم. ago بيجي قدامها فترة زمنية. last in طبعا last Saturday. I a haircut 2 weeks ago. ago فترة زمنية يبقى ماضي. فين الفعل الماضي في دول؟ have had has have had طبعا had. I bowling last weekend ماضي. فين الفعل الماضي؟ go goes. have gone went طبعا went. He the bus to the city last Sunday ماضي. takes take took has taken الماضي من يأخذ take took. The sports center 2 weeks ago ماضي. visited visits had visited visit طبعا visited يعني زاروا. Not you go to the park. Yes I did. بيجاوب بدid يبقى يسأل بهave. did do where طبعا did. Not did you go to the cinema 4 days ago. من 4 أيام يبقى متى. how what when why طبعا when. Not do you go to school at 7 a.m. الساعة 7 يبقى where أين how كيف what time ما الوقت why لماذا طبعا what time. Not go shopping last weekend. Are you do you have you did you. هنا في كلمة last ماضي يبقى did you. Page 18 I ride the big wheel last weekend ماضي الماضي من ride rode. I went to the museum a week ago فترة زمنية زائد ago. Yesterday it were my friend it was my friend. Do you go to the park yesterday طبعا did you. هل أنت. Page 19 صفحة 19 My friend lives to the school than me. Nearest near nearer as near هنا في than يبقى صفة er. Cheese الجبنة is for you than sweets في than good as good better best طبعا better. I think the blue dress is than the red dress. Nice nicer nicest the nicest neither. The museum is usually crowded on Saturday than on Sunday. في crowded وفي than صفة طويلة وفي than يبقى نختار يا more يا less. more many the most طبعا more. My cousins ولاد عمي felt after they moved to a new flat انتقلوا من مكان لمكان. happier happiest more happy عايزة than most محتاجة the happier after. mountain climbing is dangerous sport of all بيقارن الماونت climbing بكل الرياضات. the most more ولسه محتاجين the يبقى the most. My sister is the in our family. tallest tall taller as tall طبعا في the يبقى صفة est tallest. Some people think that math is the difficult subject. more less as most is the يبقى يا most يا list هنا في most عشان بيقارن هنا الرياضة بكل المواد. page 20 صفحة 20 vegetables are the food هنا في the healthy healthier محتاجة than healthiest less healthy محتاجة than يبقى طبعا the healthiest الأكثر صحية. An elephant is big than a camel مقارنة بين اتنين big هنضاعف الجي تبقى bigger than. عادل is taller than رامي سهلة برضو taller than. Cairo is crowded than أسوان هتبقى more crowded أكثر زحمة. The local markets are the noisy تبقى noisiest. I think going to the museum is the good طبعا good بتبقى best مع the ومع the بتبقى better لأنها صفة شاذة أو غير منتظمة. هننتقل لبيج 40 صفحة 40 برضو في السكيلز. diary مفكرة يومية fanfare الملاهي planetarium القبة السماوية aquarium معرض الأحياء المائية stadium اللي هو الاستاد. I watched the final match شفت الماتش النهائي between Egypt and Tunisia at the الماتش بيتشاف فين في الاستاد. You can see beautiful stars in حلوان planetarium القبة السماوية. Mona is going to the she likes riding a big wheel العجلة الدوارة في الفان فير.
I saw some colorful fish in the شفت أسماك في معرض الأحياء المائية اللي هو aquarium. Choose the place where you can go bowling. تلعب في لعبة البولينج is bowling alley, funfair, museum, aquarium, bowling alley. I saw a or an about dolphin in the science museum. Match مباراة, bowling, exhibition, decision طبعا قرار, عرض, bowling match. أحمد was very not about his exam. He couldn't sleep, مش قادر ينام. Nervous, happy, pleased, content. طبعا أحمد was very nervous. You can see many ancient statues تماثيل قديمة and coins وعملات in the Egyptian school في المدرسة museum المتحف hospital مستشفى center المركز طبعا Egyptian museum اللي هو المتحف المصري. Page 41 island جزيرة cave كهف sailor بحار store عاصفة جنجل أدغال. Auran is a place where there are lots of thick trees أشجار كثيفة دي الجنجل. The ship sank because of a big السفينة غرقت بسبب الستورم العاصفة. My brother works as a on a big ship شغال sailor زي روبنسون كروزو. Our Anne is a hole in the mountain فتحة في الجبل cave اللي هي الكهف. The land that is surrounded by water from all sides أرض محاطة بكل المية من كل الجوانب sides is called تدعى valley وادي island جزيرة area منطقة mountain جبل الجزيرة منطقة من اليابسة محاطة بالمياه من جميع الجوانب. are difficult to open صعب تتفتح but I like them. beans الفول apples التفاح coconuts carrots جوز الهند والجزر طبعا coconuts. that is my favorite musical instrument آلتي المفضلة hammer شاكوش trumpet saw thermometer طبعا trumpet. Robinson Crusoe is a story by Daniel Defoe. It's exciting. نوعها a comic كوميدية adventure مغامرات action فيها action horror رعب طبعا adventure قصة مغامرات حقيقية. Page 42 concert حفلة موسيقية olives زيتون kind طيب theater مسرح include يشمل. What of person is هبة she is friendly ايه نوع شخصية هبة يبقى kind. I played the trumpet in the school concert بعزف الترامبت في الحفلة الموسيقية. Mona went to watch a play عشان تشوف المسرحية theater المسرح. are very important and healthy مهم و healthy الأوليفز اللي هو الزيتون. My bedroom two small beds and cupboard ودولاب takes تأخذ includes تتضمن gives يعطي makes يصنع includes. I like vegetables on my pizza especially أنا بحب الخضروات على البيتزا وخصوصا البيبر الورق peppers الفلفل oranges برتقال bananas الموز peppers. The supermarket كان so I couldn't buy cheese ما قدرش اشتري جبنة. open closed heavy nice طبعا كان closed. We couldn't go out yesterday ما قدرناش نخرج بالأمس as it was لأنه كان funny مضحك good جيد windy عاصف nice لطيف طبعا كان windy كلهم صفات جيدة. Big 43 population السكان country البلد measurements القياس tunnel نفق bridge كوبري. تحيا مصر not the biggest one in the Middle East تحيا مصر bridge. The underground goes through a long tunnel نفق. The of Cairo is about 200 million people طبعا the population السكان في مصر 20 مليون القاهرة بس. China is a big in Asia country بلد. Choose drum and kilogram are weight bridges كباري towers أبراج measurements أدوات قياس tunnels نفق measurements. Cairo is a very city too many people live there مدينة empty فارغة crowded مزدحمة quiet هادية calm برضو هادي crowded is the opposite of wide عكس واسع أو عريض long small narrow high طبعا narrow اللي هو ضيق. Beijing is the of China village town capital island طبعا بيجين اللي هي بكين تعتبر عاصمة تشاينا عاصمة الصين. Big 44 skiing تزحلق insect حشرة suspension معلق sunset غروب الشمس view يعني منظر. تحيا مصر bridge is the world's widest suspension bridge أكبر كوبري معلق. People can practice in very cold areas اللي هو التزحلق على الجليد skiing. The bee is very useful
insect النحلة حشرة مهمة. The view of the Nile during sunset أثناء الغروب is fantastic رائع جدا. There is a beautiful of the city from Cairo Tower. Review, revision, view, preview طبعا منظر view. We are very proud of Egypt this year. Sunrise, sunset, achievements, mistakes, أخطاء، إنجازات، غروب، شروق، طبعا إنجازات مصر. Modern cars aren't cheap. السيارات الحديثة مش رخيصة. They are narrow, empty, expensive, ugly طبعا غالية. Beautiful is the opposite عكس جميل. Dangerous خطير. narrow ضيق. popular شعبي. ugly يعني قبيح. page 45 آخر صفحة في السكيلز. بعد كده ندخل على الكتاب الملحق. competition منافسة. entrance مدخل. design يصمم. treasures كنوز. columns أعمدة. The is one of the most beautiful parts in the museum واحد من أجمل الأماكن أو الأجزاء في المتحف. طبعا the entrance المدخل. I want to take part in the school for poetry competition منافسة الشعر. The Egyptian museum contains valuable treasures كنوز قيمة. The of my house are strong. They carry the roof. الأعمدة شايلة البيت. The engineers new buildings. They are clever. Revise يراجع. design يصمم. promise يعد. cut يقطع. طبعا design. The Grand Egyptian Museum المتحف المصري الكبير. Its first visitors in 2019 came. أتى. left غادر. hit عرض أو يعرض. welcomed يعني رحبة. What was the for most floods in Egypt أو in the past in Egypt؟ ما سبب معظم الفيضانات؟ cause for ولا reason for؟ season expression طبعا reason for يعني سبب ليه بتساوي cause of. Egypt is the with its great treasures مميزة بكنوزها. is popular famous ugly unknown popular with. famous بتاخد حرف الجر for. دلوقتي طبعا هنكمل بكراسة المعاصر. الكراسة هيكون بدايتنا من بيج 17 صفحة 17. علي had lunch with his sister سارة. تناول الغداء مع أخته سارة. tomorrow غدا. next week الأسبوع القادم. yesterday بالأمس. now الآن. had ماضي يبقى yesterday. did you watch the match yesterday؟ yes I. بيسأل بديت يبقى هنجاوب بديت. not got the gold medal حسن. حسن ده عاقل. when متى. whose ملك من. where أين. who من الفائز. how was your weekend كيف كانت الأجازة. it not great بيسأل was وليه تاخد are was where is was great. مستر خالد visit his daughter 3 days tomorrow طبعا فترة زمنية زائد ago ماضي. where does the match start at 5 o'clock الساعة 5 يبقى متى when أو what time. I have a haircut 2 weeks ago قصيت شعري من يومين. ده ماضي يبقى الماضي من have had. page 18 إبراهيم is than retake tall than taller than tallest the tallest طبعا taller than. Alexandria is the في the هنا beautiful city in Egypt. the more ولا the more than ولا the most ولا the less طبعا the most. English is than Arabic difficult than لا most ما تنفعش مع than. the most ما تنفعش مع than يبقى more difficult than. تامر has got orange juice in class في الفصل كله. less و list دي ناقصة ذا ودي ناقصة than. the list الأقل little طبعا the list. the traffic is most crowded today than في than يبقى محتاجين more أكثر زحمة. the blue car is the more طبعا اسمها is the most. modern of all هي الأكثر حداثة. page 30 صفحة 30. I saw a or an about dolphins in the aquarium في معرض الأحياء المائية. شفت فانفير مدينة الملاهي. exhibition عرض. sports center مركز رياضي. match مباراة طبعا exhibition عرض. at 3 hours to move from our house to Cairo to Alexandria. it made it took gave lost يأخذ يعني took. we had lunch together in the school laboratory library canteen uniform طبعا canteen. what of music do you like jazz. what color what type what subject what age. ما عمر الموسيقى. ما المادة. ما النوع. ما اللون طبعا ده type يعني نوع. one day a ship ذات يوم سفينة because there were a really terrible storm كان في عاصفة سيئة. thanked شكر. thank يغوص.
أو يغرق. thought اعتقد. past يمر طبعا. sank الماضي من sink. we learned a lot about the earth بناخد الكثير من عن الأرض and the moon والقمر at that. فين بقى بنعرف الكثير عن الأرض والقمر؟ في الفان فير، مدينة الملاهي، aquarium معرض الأحياء المائية، bowling alley صالة البولينج، planetarium طبعا القبة السماوية. the balls are very heavy الكرة تقيلة جدا at the not alley. aquarium planetarium bowling stadium طبعا في البولينج. what activities should they for إسماعيل's birthday؟ يقوم بتمرين make activities do take give طبعا do activity. I like but it's difficult to open them صعب ان احنا نفتح البنانز، الابلز، الكوكوناتس، الاورنجز، البرتقال، جوز الهند، تفاح، الموز طبعا كوكوناتس اللي هو الموز. Big 31 Our is a person who travels on ship بيسافر على سفينة أو بوت. قارب for a job دي شغلانته. vet الطبيب البيطري. sailor البحار. nurse الممرضة. engineer المهندس طبعا sailor. ده جزء القواعد. حسن moved to Cairo in 2009 في 2009. that was 10 years فترة زمنية زائد مين؟ زائد ago. tomorrow next week ago since طبعا ago. did you go to the park؟ yes I بيسأل بدid يبقى نجاوب بدid. I watched a film it was interesting. watched ماضي. next week ده مستقبل. tomorrow برضه مستقبل. now ده الآن. last night الليلة الماضية. What type of music does he like؟ he likes pop music. when type متى نوع. what type ما نوع. whose ملك من. where أين. طبعا what type يعني ما نوع. who did Adam did these things with؟ did لازم الفعل يكون معاه في المصدر do. what year is it 4 weeks ago؟ ماضي was. it's terrible because my team lost. it was terrible. You went to the beach next week طبعا went ماضي يبقى last week الأسبوع الماضي. Unit 8 How is أبراج البيت clock tower in Saudi Arabia? It's 601 meters 601 متر. يبقى how deep عمقه. long طول أفقي. high ارتفاع. مين عدد طبعا how high. My friend lives 2 schools than me. He goes to school on foot. أما يروح سيرا على الأقدام يبقى هو عايش heavier أثقل. further أبعد. nearer أقرب. longer أطول طبعا أقرب إلى المدرسة مني. بيروح سيرا على الأقدام. Big 32 The best time to cross the تحيا مصر bridge أحسن وقت نعبر فيه كوبري تحيا مصر is at sunset وقت الغروب. for a beautiful of the city. space فراغ. point نقطة. sign لافتة. view يعني منظر. It's important to be polite. من المهم ان تكون مؤدب when you your opinion. make take give ask لما تدي رأيك give. There were more than 1600 of Egypt's most valuable on display في المعرض. pleasures treasures measures bridges ضغط طبعا كنوز treasures. The 6th October bridge كوبري 6 أكتوبر. the two Nile banks. cuts takes links opens طبعا بيربط بين ضفتي النيل يعني links. I think climbing the most dangerous sport. tree climbing mountain climbing wall climbing cave climbing طبعا تسلق الجبال mountain. I 2 hours in الأزهر park. spent قضيت. saved ينقذ. gave يعطي. did يفعل. I spent يعني أنا قضيت. Number 9 What's your opinion of sports every week؟ make do eat give يمارس رياضة. do a sport. هنا هتلاقي ان دي مش هتفرق برضو عادي. Cairo is than أسوان. في than. crowded than most than more crowded than the most crowded. طالما في than يبقى يا more يا less مع الصفة الطويلة يا more يا less than. mountain climbing is sports of all كل الرياضات. dangerous لوحدها لا. more dangerous محتاجة than. most dangerous محتاجة the most dangerous الأكثر خطورة. a lion is than a horse. في than. stronger than strongest strong the strongest طبعا دي مقارنة بين الحصان والأسد يبقى stronger than. the Nile river in the world. the Nile is long the longest longer longest في العالم كله يبقى the longest. what is the better book you can think of؟ في the better دي كان أصلها good
بتبقى better than، مفيش than. the best، الأفضل. ما هو أفضل كتاب أنت قرأته؟ page 33. عادل is tall but رامي is tallest. رامي أطول يبقى taller. ice skating is safest than skiing. طبعا safer than، أأمن من. the bigger place we went to was the Karnak temple. طبعا the biggest place، أكبر مكان زرناه. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعتذر عن أي خطأ أثناء الفيديو. انتظرونا إن شاء الله. الفيديو القادم هيكون شرح وحل يونت 9 الوحدة التاسعة، استعدادا بقى لشهر إبريل، مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.